الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала омар дина вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, шу дала а ма лойла бусулба долуш бен». Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь, Суратул Муъминун чохь: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون». Шуна хета те, шуна моьтту те, шу кхоллар забарен, маьӀна доцуш, даьсса кхоьллина ду моьтту те шуна, шу Деле юха доьрзур долуш дац моьтту шуна, аьлла Дала Къуръан чохь. Дала боху вайга Сурату Зарият чохь: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дала боху вайга, Ша жин ма ца кхоьллина, Ша адам ма ца кхоьллина, Шена муьтӀахь хила бен. Дала вай кхоллар Ӏалашо хӀун ю? АллахӀ Дала Ша вайга де аьлларг кхочушделаш, Ша ма де аьлла долу хӀуманна гена довлалаш, оцу хӀуманна хера довлалаш аьлла кхоьллина ду-кх вай Дала. Уггаре коьрта Ӏалашо Далла муьтӀахь хилар ю-кх вай. Дала боху вайга, нагахь санна Ша шу эла вуй хиъ, шу Шен леш дуй хиъ, нагахь санна Ша бохург деш шуна Шена муьтӀахь шу хилахь, боху Дала, хаза хила долу, беркате хила долу дахар лур ду Ша шуна, аьлла-кх Дала Къуръан чохь, Суратун-Нахьл чохь: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». صدق الله العظيم. Стаг валахь, зуда ялахь, шух милххо дика Ӏамал еш нагахь санна хилахь, Далла муьтӀахь шу хилахь, беркате хила долу, хаза хила долу, дика хила долу дахарца дахор ду Ша шу, боху дуьнен чохь Дала вайга аьлла ду иза, Дала вайна йина чӀагӀо ю иза. Хаза хила долу, беркате хила долу, дика хила долу дахарций хӀокху дуьнен чохь дахор ду Ша, аьлла-кх Дала вайга. Вайна моьттур ду тӀаккха, делахь, со муьтӀахь ма ву, со хӀума лечкъош вац, хьарам новкъа лелош вац со делахь, сан аьтто ма бац аьлла хетар ду цхьаволчунна. Ва амма вайна хаийла, ша берриге дика болх, ирс, и массо а хӀума декъа и хьан куьйсанаш дуьза хиларций доьзна дац иза. Ша дерриге ирс, хьан гӀуллакхаш дика хилар, и ша дерриге хьан киснаш деса хиларх Дала хаза дахар, дика дахар дала йиш йолуш ду. ХӀунда аьлча уггаре Дала хьо дика вахор, и хьан дахар уггар ирсе хилар, и дика хилар хӀун ду хьуна аьлча, хьан даг чохь синтем хилар ду-кх, син паргӀато хилар ду-кх. ХӀунда аьлча, валлахӀи, хӀара дерриге дуьне хьан когаш кӀелахь хиларх, хьан когаш хьалха, хьуна хьалха дерриге дуьне Ӏуьллуш хиларх, нагахь санна хьан синтем бацахь даг чохь, син паргӀато яцахь, валлахӀи, и цхьаллиг вара цхьа бахам, цхьа а хӀума гуш хир ма дац оцу стагана. Цундела, нагахь санна ирсе хила лууш волчун Дала боху: «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Сурату Раъд чохь Дала боху вайга: баккъалла Дела хьехаварций бен, Далла муьтӀахь хиларций бен дегнашна тем хуьлуш бац шуна. Синтем, син паргӀато Дела хьехаварций бен, Далла муьтӀахь хиларций бен, Дала ма-бохху хьайн дахар хьо дӀанисдан гӀертачий бен, хьуна синтем, паргӀато, ирс хуьлуш дац-кх. Ахь хӀара ирс лоьхуш, хьайн синтем лоьхуш, хӀара дуьне толлур ду ахь, хӀокху дуьненна ахь 10 го тасарх, оцу лаьтта кийра хьо вахарх, оцу хӀордан кӀоргалле хьо кхачарх, оцу стигал Ӏаьршка хьо хьалаваьлчий, валлахӀи, АллахӀ Далла муьтӀахь волуш бен, АллахӀ Дела хьехош бен хьуна синтем хила йиш ма яц. ХӀунда аьлча хӀара Ӏаламаш кхоьллина кхобуш кхиош волу Дала боху вайга: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дела хьехаварций бен, Далла муьтӀахь хиларций бен дегнашна тем хуьлуш бац шуна, аьлла-кх вайга Дала. Делахь дуьнен чохь вехаш волу стаг, Дала хӀокху дуьнен чохь даха кхоьллина ду вай, хӀокху дуьнен чохь вехаш волу стаг ша велла дӀаваллалц, хӀара шен дуьне хьал тадеш хила везаш ву иза. ХӀара шен дуьне хьал тадан гӀерташ, къахьоьгуш хила везаш ву иза, хьанал ахо шен дуьне тадан гӀерташ хила везаш ву бусулба стаг. Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас олуш хилла-кх, Дела реза хуьлийла цунна, охьа а хаий, «اللهم ارزقني، اللهم ارزقني» бохуш, «Я АллахӀ, суна ризкъ ло ахь» бохуш, изий бохуш, вижина ма Ӏелахь аьлла-кх, Дала стигалара деши, дети догӀа доуьйтуш дац шуна аьлла. Дала деши, дети догӀа дац стигалара доуьйтуш дерг, Дала хӀара дуьне кхоьллина, хӀокху дуьнен чохь бахьана лелийча, и бахьана лелийча, хьуна цунах стом луш кхоьллина ду хӀара дуьне. Цундела суна ло бохуш хьо вижина Ӏарх хир долуш дац иза. Ибн МасӀуд, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд, Дела реза хуьлийла цунна, олуш хилла-кх цо: «إني لأكره», ца веза шена, «إني لأكره أن أرى الرجل فارغا لا في أمر دنياه ولا في أمر آخرته». Ца веза шена и стаг, аьлла цо, паргӀат лела, паргӀат волу стаг. ПаргӀат бохуш верг хӀун ду хьуна аьлча, я дуьне лохуш тӀаьхьаваьлла шен хьанал ризкъ даккха гӀерташ къахьоьгуш вац иза, я эхарт гулдеш къахьоьгуш воцуш, я дуьне лохуш воцуш, я эхарт лохуш воцуш волу, вижина Ӏуьллуш волу стаг ца веза шена аьлла, бусулба дин ца везаш ву иштта волу стаг. ХӀунда аьлча бусулба стаг цхьа Ӏалашо лаьцна къахьоьгуш хила везаш ву иза, болх Далла тӀе а биллина хила везаш ву иза. Цундела дуьне вай лаха дезаш ду, эхарт вай лаха дезаш ду, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك». Дала боху: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة». Дала хьайна делла долчунций эхарт лахалахь. Амма хӀокху дуьнен чохь зама йоккхуш, хӀокху дуьнен чохь долу хӀума диц ма делахь аьлла-кх: «وأحسن كما أحسن الله إليك». Дика деш хилалахь, Дала хьайна дика дарх терра, дика деш хилалахь аьлла, бусулба омра дина вайга Дала. Цундела хӀокху дуьнен чохь вай дехачу заман чохь къахьега дезаш ду вай, болх беш хила дезаш ду вай, Ӏалашо йолуш хила дезаш ду вай. ТӀаккха хӀинца хӀокху шайн дуьнен чохь къахьоьгуш хила болу, хӀара шайн дуьне нисдан гӀерташ, хӀара дуьне бахам гулбан гӀерташ къахьоьгуш хила болчу наха чӀогӀа таллам бина хӀокху тӀехь. ХӀара дуьне гулдар тӀехь, шайн гӀуллакхаш нисдар тӀехь чӀогӀа таллам бина цара, чӀогӀа къахьегна цара. Цара боху, хӀокху дуьнен чохь цхьа жиммала шел тӀехь ларъйитина хила волу стаг, я Ӏилманца хилийла иза, я бахамца хилийла иза, я спортехь цхьа кхиам беш хилийла иза, муьлххачу хӀуманна тӀехь, хьайла тӀехь цхьа ларйита гӀерташ хьо валахь, цхьа кхиам бан гӀерташ валахьа, кхо хӀума ду боху ахь лардан дезаш. И кхо хӀума ахь лардеш хилчий бен, хьоьга кхиам балур болуш бац цхьана а хӀуманна тӀехь. Дуьххьарлерниг боху, хьо кийча хила везаш ву хьуна, къахьега кийча хила везаш ву хьо, кӀезиг наб ян кийча хила везаш ву хьо. Къахьегар бохуш дерг даимана бух буттуш къахьегар дац, куьйгашций, когашций къахьегар доху цу юкъа, амма коьртаций къахьегар, хьайна ца хууш долу хӀума Ӏамадарций, Ӏилма Ӏамадарций, кхидолу хӀума Ӏамадарций къахьегар. Къахьегар кийча хила везаш ву хьо, кӀезиг наб ян кийча хила везаш ву хьо, нагахь санна баккъала цхьа кхиам бан гӀерташ валахь. ШолгӀаниг аьлла цара, хьо нагахь санна кхиам бан гӀерташ валахьа, хьайн дегӀан лааманга хӀан-хӀа ала дезаш ву хьо. Хьайна лууш долу хӀуманна, вайна лууш дерг хӀун ду? Вайна дӀа а тойжина, YouTube чохь роликаш хьоьжуш, сериалаш хьоьжуш, тӀаккха вайн дагадеанчохь новости кегош, иштта Ӏан лууш ду-кх вай массо а. Амма баккъала цхьа хӀума дан гӀерташ хила волу стаг шен дегӀан лааме хӀан-хӀа олуш хила везаш ву иза, хӀан-хӀа алалуш хила везаш ву иза. КхоалгӀаниг аьлла цо, нагахь санна хьо баккъала кхиам бан лууш валахьа, хьайн дахарехь айхьа марзделла хила долу, хьуна атта хила долу хӀуманна оцу дозанашел аравала везаш ву хьо. Хьайна атта долу, марзделла хила таханлерчу дийнахь нагахь санна хьайн хьолан хьо реза вацахь, хьайн дуьне хьал тадан лууш ву хьо, хьайгахь долу хьолан реза вац хьо, ахь хӀинццалц лелош дерг лелош. ХӀинццалц санна вижина а Ӏуьллуш, сан гӀуллакх талур дацара те бохуш Ӏарх талур долуш дац и гӀуллакх. Нагахь санна хьайн гӀуллакх тадан лууш хьо валахь, хьайн хьолал хьо дехьавала лууш валахь, гӀуллакх тадалийта лууш валахь, ахь хӀинццалц ца лелийнарг лело дезаш ву хьо. Хьайна марзделла хила долу, ахь уьйр лаьцна хила йолу дозанашкара ара а ваьлла, къахьега везаш ву хьо, хӀунда аьлча Дала боху вай сийлахь долу Къуръан чохь: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». صدق الله العظيم. Баккъалла АллахӀ Дала къомаца долу хьал, хьоьца долу хьал ша хуьйцуш вац хьуна, нагахь санна хьайгара хьал ахь хуьйцуш хилчий бен. Цундела Ӏалашо хила езаш ю, тӀаккха ойла ей вай оцу цхьана минотехь совца а совцо ойла йича, дуьне гулдарехь, цхьа жиммала хӀокху дуьнен чохь кхиам бан гӀерташ волчо оццул къахьега дезаш хилча, къа а хьоьгуш, наб ца еш, шен дегӀан лааме хӀан-хӀа олуш, ша марзделла долу хӀума Ӏадда а дитина, къахьега кийча хила везаш волу стага дуьне гулдарехь оццул къахьега дезаш хилча, ялсамане муха яккха дохкуш ду вай нагахь санна цхьа жиммала вай наб йохийна, цхьа жиммала вай дегӀан лааме хӀан-хӀа ца олуш, вай марзделла долу хӀума Ӏадда а дитина, къа ца хьоьгуш, ялсамане муха лаха дохкуш ду вай, муха яккха гӀерташ ду вай? И ялсамане-м хӀара дуьне, кхин 10 000 дуьне делчи, цкъа а вайга цуьнан мах дӀа а балалур боцуш йолу, и сийлахь хила йолу ялсамане ю иза. Цундела Ӏалашо хила еза бусалба стеган. Уггар коьрта Ӏалашо, ялсамане яккха декъала хила Ӏалашо хила еза цунах, цул тӀаьхьа хӀора денахь оцу шен Ӏалашоне ша кхачор волу хӀумане къахьоьгуш хила везаш ву иза. Цхьа дуьне гулдина волчу стага ма-аллара, ша шен накъосто цхьана хьоле кхочур ву аьлла, план хӀоттийна хилла цаьршимма, цхьана хьоле иштта хӀоккхул бахам гулбийр бу вайшимма аьлла, план хӀоттийна, оцу хьоле, оцу дарже тӀекхаччалц, оццул и хӀоттийна йолу Ӏалашонна тӀекхаччалц, телевизоре хьожур ма вац, газет доьшур ма дац, эрна хан йойур ма яц аьлла, Ӏалашо а хӀоттийна, 11 баттахь къахьийгара шаьшшимма, 11 баттахь къахьегначул тӀаьхьа оцу метте кхечира шаьш боху. Муьлхха а хӀума хьо дуьнен чохь Ӏалашо а хӀоттийна, хьо дӀагӀоьртича Дала аьтто беш бу. «فإذا عزمت فتوكل على الله», аьлла Дала Къуръан чохь, ахь Ӏалашо хӀоттийнехь, болх Далла тӀе а биллий, дӀалела, бахьана леладе аьлла, Дала гӀо дийр ду хьуна аьлла. Амма нагахь санна, я ялсамане еза-м езара суна бохуш, езарх пайда бац иза, вай къахьоьгуш ца хилча. Сайн хьал тадам лаара суна ахь бахарх пайда бац, нагахь санна хӀинццалц 20 шо, 30 шо, 40 шо, 50 шо даьлла хьуна Къуръан деша ца хууш ала дашна. Деша лаам лаара суна и бохуш, хьо Ӏарх ахь хӀинццалц лелийнарг лелош хьо Ӏийча, хьуна кхидӀа Ӏемар долуш дац иза. Нагахь санна и Къуръан хьайна, масалан, деша Ӏама лууш хьо валахьа, хӀинццалц ахь ца лелийнарг лело дезаш ву хьо. ХӀинццалц ахь ца лелийнарг хӀун ду? Хуучунна тӀе а вахана, суна Ӏамор дарехь аьлла. Я дуй хьуна, цхьа хӀума дина, цхьа бахьана лело дезаш ду ахьа, нагахь санна хьайн хьал хийцадала хьо лууш валахь. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хаза а хезаш, нийсачунна тӀаьхьа доцучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.